Крем? Арчуа мұрдыңды? Көзіңі крем көрінші атамын ба? Андан көр маргарин май өледі бейсім бе, лысый? Единица салдың бі маға? Оға, мегаком номеріңізге салдым. Валидем, әмне үшін мен пешінем алыс? Илгертен қалған сөз бар екен, пешінесі қанша алыс болса, ошоншолық ұзақтам ол өткен аял. Путиндің аялы Америкадан, Ақаевтің аялы жертігінгін жерден, анда мне, мен аялым не, Марстан бұл ол. Не олды, Махидевран? Өкімдары өз мені WhatsApp-тан заблокировать қылып салыптыр. Жүрер өшінті, игнор болып. Өзіңді білші, арықтасаң болу. Дүң көштесе. Азыр Чипалақ батыр турпоқты шапқанда айландырып шығам, тұруай қаласын. Жоғыл шынары. Мегаком номеріне өтсек, жақшы ол тілі. Мегакомның жаңы хайп шығыптыр. Арзан, жансон тарифтер шығыптыр. Ошондықтан мен Мегаком сим-картасын таңдадым. Өтмекмін, те лысый, Билайынға чалатта. Лысый деген кем? Сүлайман.